Amen. A masa penpen Topa in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tuni takin ah khangnote makaihna tawh biakpiakna sungah nasiatakin ah Topa in hong ompih in ah, i vek khempeuhte tungah a kitangsam bang ama hoihna thak ah i muhna ahi zongin, tua khit tak ciangin ah Pasian ompihna i cih pen lamdang mahmah in ah ei i kitangsap dungzui in ah na a sem Kha Siangtho i cih pen i gen phapha nuam hi. Topa in minthanna tang ta hen. Pasian thugen lam i sawm dih a, tuni-in ah bang thu gen nuam ka hiam cih leh, Philippi sungah sawltak Paul in ah Philippi khua mite a hanthotna tuma kum 2000 lai pek a thupiang, amah i kammal zat le tu laitak ei khangnote le pawlpi mite in ah tha i lakkhop theihna ding, tua ka lungsim sungah a omdan hi in ah, khatveivei kikaih vet lo mawte, tuma kum 2000 lai hun le tu lai a ding apply ding hi mawk in, khatveivei a kikaih vet lo tak kibang. A iang, Pasian thu pen nungta ahihna pen hun beisa a kammal tuma kum 2000 kum 4000 lai a kammalte pen tu dong in ah applicable, ei a ding in ah thalakna, thangah theihna a om theihna pen Pasian kammal ahihna hang hi. Topa minthanna tang ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, Philippi Lai Siangtho a lian 3 a neu 12 panin ah 16 ciang Pasian thu a sim nuam ing. Philippi laikhak a lian 3 a neu 12 pan 16. Ahi zongin ka utna tan tung khin ing, cingtak khin ta ing, a ci ka hi kei hi. Khrih Jesu in kei a dingin a hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah theihna dingin a hanciamciam lai ka hi hi. I vekin hanciamciam ci nei leh ka thulu ding pen hanciam cih hi ding in ah, a neu 12na i pai hi. A neu 13na ah, sanggamte aw, tua hamphatnate a ngah khinin ka kingaihsun kei hi. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a, Khrih Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theihna dingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Kha thu ah a khangham eite in hih bang lungsim pua ciat ni. Hih bang lungsim a nei lo i om khak leh zong Pasian in a kiteltakin hong kilangsak ding hi. Bangbang hitaleh i tunna ciangciang panin mainawt ciat ni. I simkhiat a humopsa Lai Siangtho Topa'n tan ciat a thupha hong piaksak ta hen. Thulu ka guat pen bang hiam cih leh hanciam cih hi. Bangci gen nuam ka hiam cih leh sawltak Paul in hih kammal hanciam cih ama nuntakna pan a zat, ama hun lai le tu laitak ei khangnote, pawlpi mite in ah tu laitakin ah bangci hanciam ding, bang namte hanciam ding cih ka gen theih le ka gen khak tantan a gen sawm ing. In ah, a background tawmcik le khat hong gen ning in ah, Philippi laikhak i cih pen sawltak Paul in ah missionary khualzin a nih veina hun in ah Philippi khua ah tung in ah amah tawh, Timothy tawh, Silas tawh, Luka tawh zong hi tuakin pawlpi phut uh hi. Pawlpi phut uh in ah a lamdang mahmah khat ah missionary khual a zin a nih veina kipat ding tak ciangin ah Barnabas tawh a thu kituak lo hi, a nasep sawm dan uh. Tua tak ciangin ah Barnabas tawh kituak lo mah ahih manin ah Barnabas in John Mark tonpih in ah Barnabas le Paul pen a khua zet a khatveina a kithuah khawm hi napi in ah a mission nasep dan uh, idea uh kituak lo ahih manin ah kikhen in ah a yang Pasian na sem khawm tuak veve in. Barnabas in John Mark tonpih in ah Paul in ah Silas tonpih hi. Tua tak ciangin ah Ikonium khua panin ah Timote in zong zui hi. Hih hun laitakin ah a background gen lai phot ning in ah Asia Minor lam nga in ah a om laitak un ah Jesu Kha Siangtho in ah Asia Minor lam pai nai kei phot un ci ahi ve. Lamdang peuhmah. Tua bang ahih leh Topa deihna bangin ah kalsuan te i hih tak ciang ci-in ah hong kithawi kik vua leh Ikonium panin ah Troas khua a tun tak uh ciangin ah Paul in ah mang mu hi, vision mu hi. A vision sungah Bithynia gam a kici pen Africa gam hi in ah, Africa continent sung hi in ah, Bithynia gamah pai nai kei unla, Macedonia gamah pai zaw un ci leuleu hi. Asia gam lam pai ding phal lo. Africa gam lam pai ding zong phal nai lo. Bithynia gam a kici pen Naisi khuapi omna geina, omna gei lam hi. Tua Troas khua panin ah Africa gam lam pai kei unla, Europe lam pai zaw un, Macedonia gam lam pai zaw un ci. Macedonia gam i cih pen Europe gam lam hi. Tulai ta din. Lamdang mahmah in ah Macedonia gam a tun tak uh ciangin ah Philip khua hong tung in ah, Philippi khua hong tung in ah. Hih Philippi khua a kici pen bel Alexander the Great i a pa, Philip the Great, ahih kei leh Philip 1. Tua pa i khuasatna, ama min tapa a kiphut khua hi. Philippi khua i cih a leh Alexander Great i a pa min tawh a kiphut ngiat khua cihna hi. Hih mun sanah nasia takin ah na hong sem in ah Paul le Silas hong kiman in ah Europe gamah duet, praise and worship, duet, mi nih bekbek in ah Pasian min a na phatna Europe gam hi in ah, tua tengah pawlpi hong phut uh hi. AD 51, 52 kim ci hi. Hong ciah kik. Tua khit tak ciangin ah, a background sau gen leng i hun hong hoih lo ding ahih tak ciang, a khualzin a thum veina manta in ah kiman in ah, Jerusalem ah kiman in ah Rome ah kipuak hi. Bang hanga Rome ah kipuak? Judahte ngeina hi leh bel, hiah Caesarea khua a kici Palestine gam a dingin ah Rome kumpi i zumpi a omna pen Caesarea khua hi in, a yang Paul in ah a zu khan in ah, kei hong kimanna thu tawh kisai kei Roman citizen ka hih manin ah Rome ah hong kipuak hen. Hih tengah kei thu hong kikhenkhen theihna ding thu om lo hi ci-in ah Rome ah zu khan tak ciangin ah kumpi thuneite in Rome ah puak in ah, Rome ah thong a kiat laitakin ah hih laikhak, nina i simte hong khak hi. Efesa laikhak, Philippi laikhak, Kolose laikhak le Philemon laikhak li hong khak hi. Pasian na sem pawlpi phut. Tua tak ciangah thong kia in ah tangko thei nawn lo, Pasian thu gen thei nawn loin, amah le amah in ah a hih theih tawp suah in ah hanciam in ah, a hih theih khempeuh tawh Pasian ading a nuntakna a hih theih bangbang, Pasian adingin ah thatang ka gen theih leh thatangin gen ning, thatangin ka gen theih kei leh zong lai tawh lungdamna thu ka gen ding hi ci-in a hihna bangbang tawh a hanciam, thonginn sung pana a hanciamna laikhak a sim hi hang cih pen ka thu masa hi. Tuni-in ah nang le kei in ah Jesu minthanna ding, Jesu gamzaina ding, Pasian mi siangthote ding phattuamna a piang thei dingin ah hanciam theih ding tampi tak opportunity nei hi hang cih ka gen nuam hi. Pasian mi siangthote tawh kikholhkhop bang hangin nuam mahmah hiam cih leh, hanciamna a nei tawntung, Hanciam lai ni ngei, kalsuan lai ni ngei cih lungsim a neite vive tawh kikhawlkhawm i hih manin ah kikholh khop, biakpiak khop a nopna mun i cih pen Pasian mi siangthote tawh kikholhkhopna mun nuam hi. Bang hang? Hanciamna. A kammal dan ngaihsun ni ci leng, lametna, a give up ngei lo, a lungkia thei lo. Jesu hangin ah Jesu pen a nungta tawntung, hong maikaih tawntung ahih manin ah Jesu hang a hanciam nuam vive khangnote le pawlpi mite tawh i kikholhkhopna mun pen nuam tawntung hi ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Bang hangin mi tampi tak suicide hiam, guiawk uh hiam cih leh hanciam nopna lungsim, nuntak ding hanciam nopna nei nawn lo, lametna nei nawn lo. A nuntakna khempeuh give up, siongpi, lamet beisak uh ahih manin ah nuntak peih nawn lo. Tua mite lakah om haksa mahmah in ah ei nangawn i lungsim hong neusak thei hi. Ahi hang Pasian mi siangthote tawh na kikholh den a leh na lawm kikholhpih, na lawm kikholhpih, numei maw, pasal maw, nupi maw, papi maw, sia maw, na kikholhpih peuhpeuh Pasian mi siangtho ahih nak leh na tungah thanuamna khat tete hong guan tawntung ding hi. Halleluiah. Biakinn pai nopsakna, khangno min tawh nasep nopsakna, pawlpi a dingin a tuamtuam a kipiak nopsakna, kikhop pai nopsakna khat peuhpeuh hong tawsawn pen bang hiam cih leh hanciamna a nei nuam lai mite tawh kikholhkhopna tung pan piang hi cih pen ka gen phapha nuam hi. Ahih leh Sawltak Paul uh hun laitakin ah amah pen nungzuipi 12te sungah kihel kha lo hi. Kihel kha lo in ah nungzuipi 12, hi bel 10 hi dei ve maw? 12 suak ve. 14 lai man tua tua 12 suak dei maw? Pulpit tung pan ah thuman thutak gen ni pen khat veivei ahi lopi hong kisuahsuah then mah ta. Khat si, Judas Iskariot si, ama tangah khat kiteel, Paul uh pa nai lo lai. Ahi zongin ah Pasian in ah Paul uh a sap tak ciangin ah a pianthak zawh kum 17 a phak khit tak ciang, a pianthak kum a kipat a kisimto kum 17 khit tak ciangin ah Pasian nasem le kalsuan pan mawk hi a lamdan dan hi pah. Kei pen a nungta Pasian thu tangko ding ka hih manin ah Jesu Khazih pen keima Topa hi. Kua na hi a, ci a khuavak in a ka pai laitakin ah na hong bawlsiat Jesu ka hi hi, ci ahi ve. Khuazing gamah kong sawl hi. Gentile mite in khuavak a muh theihna nang kong zang ding hi, ci-in tua sapna calling, sapna hoihtak a zak khit tak ciangin ah sang pen Pasian nasem dingin sapna ngah mi ka hih manin ah ci-in ah paipah in ah gospel paipah lo hi. Kum 17 sung sinsen amah le amah training bawl phot zen ahi ve. A lamdan dan Galati Lai Siangtho lian 1 a lian 2na sungah kigelh hi. Kum 3 sung Arabia gamah nasiatakin amah le amah training, amah le amah kisek in ah a hanciam theih bang hanciam hi. Lai Siangtho sung thu ahih leh bel thuciam lui amah sangin a thei zaw om lo ding hi. Gamaliel khut nuai-ah khangkhia hi in ah pil cihtakin a pil, theih loh mahmah ka nei kei a ci ngam pa hi. Jesu sapna a tel khit tak ciangin ah kum 3 sung Arabia gam a sehnel gamah amah le amah antangin thu ngen in ah nasiatakin ah kihap in ah om hi. A om khit tak ciangin ah sawltakte tawh kimu dingin ah Jerusalem ah pai hi. A pai tak ciang piangthak cil ahih mah bangin ah hangsan mahmah hi amah pen. Lungdamna thugen a hangsan mahmah. Farisaite, Sadusite kiangah, biakna siampite kiangah thugen hangsan mahmah in, ahi zongin ah ama hangsanna hangin ah Jerusalem khua pawlpi ah nasep hoihtak kizom thei lo ahih manin pawlpi mite in va ciah phot inla tawmvei na khawl phot in ci hi. Hanciamna pen khat veivei deihtakah nawtsuakna zong hi a, hanciamna Jesu kiang pan hanciamna cih pen nawt pai nai lo a khawl hithiatna zong hanciamna nam khat hi. Gualzawhna cih pen mailam a pai detna gualzawhna hi khin lo hi. Khatvei nungtuk valval a gualzawh hun om hi ei. Kei bang bel, kei bang pen ka neu tungah kipan tuni dong sport mi khat hi, kimawl mi ka hi ve. Siam, professional a siam bel om lo khat zong. Ka gei-ah kimawl thei nam khempeuh a kimawl kim pian hi. Tua lakah nungtolh vang, a nungtolh hi zen kei, nung lamah kilawn liangah a gualzo ka muh khat om ahi ve. Tai kidem lam i mai lamah hat penpen, a tung masa penpen gualzawhna hi. Kante kan mang ahih leh a sang penpen len tawh gualzawhna hi. A sang lama len tawh gualzawhna zong om in ah, nawh taka tai-ah a hat penpen gualzawhna zong om in, a gualzo penpente a nung lama saupi a kilehkikte zong a gualzo nam khat om hi. Tuate kuate hiam cih leh, khau kai i kisut ciang e. Khau kisut i veng maw? Deihtak kisut in ah, a langte zong kai, en zong kai. Deihtaka a kikai tuak, a khatna ngah zote pen pi thum bang a nung lamah kilawn liang hi. Gualzawhna i cih pen mailam hi khin tuan lo hi. Ahi zongin Jesu i deihna banga kalsuanna ah, mailam ahi zongin, nunglam ahi zongin, i khawl hithiat ahi zongin, Jesu i Kha Siangtho tawh kalsuanna ahih nak leh, i hanciamna khempeuh ah, i gei-ah mite impact thalawpsak ding hi hang. Topa minthanna tang ta hen. A nung penpen ah na tu zongin, a mai penpen ah na tu zongin, na tuttutna pen nungtolh dinmun hi lo a, mi a impact ngiat dingin ah, mi khat peuh a tawsawn dingin ah, na tutna khat peuhpeuh ah nang pen Jesu Kha Siangtho tawh a kidim, a kizom na hih nak leh, na omna munmun pen nungtolhna mun hi ngei lo ding hi ci ka gen ngam hi. Halleluiah. Tua dingin a mi siangthote Topa in hong deih hi. Halleluiah. Sawltak Paul pen hangsan lo mahmah in, a upna la mansa mahmah in, ahi hang a gendan, a strategy, a gendan man nai lo ahih manin ah, James te, Peter te, sawltakpite in bangbang zong nang na ciah phot in, ci-in ah Tarsus ah ciahsak phot hi. Pasian thugen a zop nai lohna pen ama dia le pawlpi dia a hoih mahmah gualzawhna hi mawk ahi ve lamdang dan. Khat veivei i nasepna, i maban, i zop theih loh khat pen Topa minthanna ding ahih nak leh ei lungkiat nading hi lo hi. Ei thanem nading hi lo hi. Pasian minthanna, Pasian gamzaina ahih nak ding, ahih ding ahih nak leh tua pen thupi hi ci ka gen nuam hi. Paul i hanciamna a gen lai phot hi hang. Kum 3 khit ciang a ve tua pen. Tua bang ahih leh hih kum 3 khit ciang a pen kinawtsuak zo kei in ci-in ah kum 14 sung training khat vei pai leuleu hi. Gamaliel nuai-ah Lai Siangtho sin in ah, tulai-a ten PhD ngah hi a ci zong om hi. Tua hun lai mah PhD cih boih kipia nai lo ci-in ah, a tua dan a om nai lo ci-in hi. Nidang in ah ei lam bangah BD cih khawng thang mahmah ve, BD a zote pen a sang mahmah kingaihsun in. BD cih pen British te i degree min hi in ah, America system leitung luan muai ta ciang a BD cih om nawn loin tu hun ciang M.Div cih om hi. BD le M.Div pen Lai Siangtho sangah a kilevel khat hi. Amah PhD level a sang mahmah ahih hangin, ken thei khin ing, kei siam khin ing cih ngaihsun lo in ah, Jesu nasem ding calling ngah ka hih tak ciang ci-in, amah le amah kum 14 sung hun la-in Topa mai-ah kisekin ama nuntakna ki-ap in ah, kum 14 khit tak ciangin ah pastor appointment zong kipia nai lo lai hi. Missionary a kuan dingin ah appointed ngah pan hi. Khangno deuh ah nakpi deuh hanciam ding hiang, i hanciam ding bang panmun hi nai lo hi. Position hi nai lo hi. I hanciam ding tampi tak tuni-in ah, tampi tak ka gen man kei zong ka gen theih ding tawm khat din ciang gen to lai ning in ah. Sawltak Paul uh a kikholhpih peuhpeuh a lungkia lo om lo hi. Bang hang hiam cih leh mun khat ah kipahtawi ziahziah in ah, Lystra khua bangah pen Pasian a laisep, eite lakah Pasian hong hawh hi ci-in ah Pasian dan a bia uh hi ci ahi ve, Barnabas tawh. Ko Pasian hi liang kei sam ci, amah a lim khawng a mi dam kei ciang a. Tua nasia taka Pasian a zat laitaka amah a hua honkhat om ahih manin ah, tuate in, ya, gangster-te, migilote cial in ah, nakpi takin ah denggawpsak in ah khuanawl ah pai hi. Khavel a kipahtawi, khavel a kibawlsia, pahtawina le bawlsiatna kithuah den ahih manin ah amah tawh kithuah zo ding mi haksa mahmah hi. Ahi zongin sawltak Paul in ah i thulu ahi King James ah bang ci hiam cih leh, "I follow after." NIV ah, "I press on." Amplifier Bible ah, "I actively press on." Good News in bel, "I keep striving." Khat veivei i kiakmetna ci ni, kiakmetna tua ei i a neute ciah i sawnte bang pen a liva pen hih ci a mek suak kul ahi ve, letkhop suak kul. Tua khah lian lehang a mei mit ahih cianga tua kimet thei nawn lo. Tua ahih manin ah, "I press on." You have to press on. Don't give up, just press on in order to move on. Halleluiah. Jesu i zuihna khawl lo ah i press on kisam hi ve aw. Thuman thutak cih i telna munah i press on kisam hi ve aw. Don't ever give up. Nakpi takah a kalsuan dingin, a hanciam dingin, nupi papite i thahatna in a cin loh hun om thei hi, kumin thu gen ahih ciang. Ahi hang khangnote in ah, na hanciamna khat peuhpeuh ah, bang hanciam ding cih ka gen nai kei. Na hanciam ding khat peuhpeuh ah hun khin ta ing, tawl khin ta ing, hih ciangin na cih ngeingei leh tua valsiah na siam nawn kei ding hi. Zomi a huampi in gen ning ei, live zong kikhai ciang. Zomi tulai media hun hi in ah, interview zong i ngaih tampi tak om. Tua tak ciangin ah, taden gen dan a thugen tampi tak zong om. Ei mi tawh kilevel a kinai zaw deuh, Falamte, Khalkhate, Mizote cih bang i ki-etkak tak ciangin ah, ei mite sung pen i kigin dan ahi zongin, i hih dan ahi zong hawmthawh huai mahmah, kei zong a siam hi tuan lo, a gen hi phot ka hih cianga. Gentehna a Mang khawng, Kawlte khawng, amau ei tawh i level kikhai lua ci ni. Ang i minam kikhai lua lopi a, kikhai lua liang lo a, Mizote bang tawh genteh ni ci la ei mi. Khat in taden hong gen, news khat hong gen tak cianga, i ngaihdan nuam mahmah in ah, news taktak a kingai thei ahi ve. Ei mite bel, ei le ei kiphat ding haksa mahmah in ah, a kigen sia zong hi tuan khangin a kihanthawnna ci ni in ah. Hong gen sunsunte, en zong gen zo lo na hi napi, hong gen sunsunte ngaih ding haksa mahmah hi maw taw. Taden gen le e le a, am cih khawng tam mahmah hi maw. I Zomite i hihna khat peuhpeuh kisin leng ut mahmah ing. Ka cil tam hong leng pian na ka tua sung, ka ha ka limbawh pian leh a sunglamte control thei kei na, ang no mai in tusam ken cin mong maisak vo. I hihna bawlna khat peuhpeuh ah lasate i lasak ciang Pasian minthanna dinga lasa nam i hih leh nakpi takin ah hanciam in ah, ei mimal in ah i siamna ngiat ding hanciam ding tha hong pia nuam ing. Taden gen mi hih leh, hun uk ding hih leh, sermon ding hih leh a pa kibang to gai in. Kisin mahmah kisam, kei mahmah kisin kisam. Ei khuapau khawng pen mi khempeuh zakna bel lo hi. Kei bang Tuimang khua suak in ah, Darkhai khuatak ah khangkhia kai ve. Darkhai khuatak i cih pen Kahbia khua ianga Saizangte i pau a kizui hi in, Saizang pau sit taktak teng bel Tuimangte Dalkhai khuatakah a khangkhia a suak tuate sit thei mahmah veve. Kei bang zong nidang Saizang pau sit mahmah ka kicih pen, deihtak thu gen taktak leng ka pianpih pau suak pahpah mawk ahi ve, a umawh lo hun peuh hong suak kuakua cial maw? Ka pianpih pau pen maizum huai a ci hi keng, zong maizumpih keng. Ahi a, professional a ding taktak dingin ah lasa thugen na khat peuhpeuh na lian sem na hih leh ei khuapih, ei khuapau a suak lo theithei. Tedim pau ci mai nang, Tedim i cih bel a Tedim khua ka gen nai kei in ah, i tangpi pau a hoih mahmah khat nei i ve. Kisinhuai mahmah hi. Bang hang? Ei khuate khiam ka thugen ning hi lo piang mah tawh. Hih bang ka gen ciang ka pianna ka khua pau pen maizum huai a ci hi lo ka hi. Ken maizumpih lo. Ahi hang mipi mai-ah thugen ding lasa ding hih ngam cih bang hong a lai-a gilh pawlkhat ten hih gam ci den mawk uh ei ve. Lamdang peuhmah a pau gen lo, a lai nangawn ah zong a leh paupau kitam mahmah maw Zomite. Kisinhuai mahmah hi. Tangpi a ding a gen ning ei. Tua tak ciangin ah tuhun laitaka Donald Trump in a tapa a gen zawh bel sawt tai nang a hong kigen kikkik. A tapa pen sang pai lian ding, hong kileh kik in ci, bang thugen hiam cih leh ka thugen hoihtak ngai in. Na tungah tattoo kizang ngei lo ding, na thei hiam? Thei ing. Za tem ngei lo ding, guih theih kham theih zang ngei lo ding, na sangkahna A plus ngah den ding. Kisiam in, na hih zo diam cin, hih zo mah ning. Ci mawk ai ve. Thupi sa peuhmah hi. Mipilte kithuhilh dan hi. Ei Zion tate vantung a tung ding khangnote, Lai Siangtho tawh a kituak kizemnate i tangval mai-in ah, i nungak mai-in ah a tuamtuam tawh a zang lo ding khangnote Topa'n thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho sungah a khengval kizemna na zang kei un ci ai ve. Bilbah khong pasalten zang ngeingei kei bo. I upna tawh kituak lo, Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Khi khawng deih vet kei bo, numei pasal suai khi kei bang a deih lo zong hi keng. I pawlpi kimakaihna in phal lo hi. Lai Siangtho in phal lo hi. Zungbuh khawng ahi lialua khawng Pentecostal taten kizang ngei lo ahi ve. Wedding ring ahih kei leh engagement ring zuthawl kipiakna tuate thu khat. Na khangno cil mah in ah, tangval ding na kipat cil, nungak ding na kipat cil mah in ah, hanciam pah in, nute pate mahmah in zong i naupangte na i leisak tak ciang khi ahi lialua khawng leisak ngei kei un. Lai Siangtho tawh a kikaih lo, Lai Siangtho tawh a kituak lo namte nu le pate in ah a cimphawng ding leisak lo ding hi hang. En toys ci-in ah a tuamtuam, a free a i ngah tawh, tua khit tak ciang yard sale a i lei tawh, bang tawh kaikhawm ngeingai in ah, tua i leisak namdan lian i tate hong khangto dih leh i deih het lo dih tampi tak i leisak om hi. Bang khawng leisak ding? A naupan lai khawnga gentehna in, pilot, vanleng hawl a bute suit khawng, a lukhu khawng leisak ding hi ve. A suit a. Tua tak cianga president-te khawng i kizem dan nam khawng leisak ding hi ve. Tembaw tate i bute i nam khawng, a tuat dan nam khawng leisak ding hi hang. Amau mit a om theihna ding. Tun a neu le vei leisak bangte Superman puan bekbek khawng hi in mate. Spider. A gol khit uh ciah lengleng mawk le bangci mawk ding maw taw. Ngaihsut huai peuhmah hi takpi. A zongsat mah uh. Tua tuni tak tua dan nengneng teng gen nuam ing. Big tech khempeuh in ah Donald Trump langpan hi. Nainganzi a gen hi keng in ah a yang bangci banga viewers tungtawn a sum ngah thei ding ci hong gen nuam ing. Khangno khempeuh mah, numei pasal, nupi papi zong pawlkhat pa lai ni inah game uk thei mahmah hi hang. Ahih kei leh Facebook kaisuk kaito tam mahmah hi hang. A tua khang hun hi miau ahih cianga, ei khang hun a tua nangawn hih thei kei leng lungkham huai zel ding hi mata. A sia mah a hoih zong om veve ahih cianga. Big Tech teng khempeuh, Big Tech a kici pen bang hiam cih leh Google te pawl, hun beisa ding gen ni ci leng, Facebook cih khawng, tua khit takteh Twitter cih khawng, Instagram cih khawng, CNN, taden lianpi a zaw deuh teng inah Donald Trump pen a gen vua le a hoih lo teng bek gen, a hoih teng gen ngei lo, cih bang dan a om ahi ve. Tua laitaka podcast a neute, podcast a kici bang hiam cih leh tua zahpi a TV khawng a thugen zo nam hi lo, hiah a man, video short clip gentehna minute 15, minute 20 khawng kaikhawm ziau in tua pen hih inah tua Big Tech te i hih ngam loh teng, hih khiat loh teng a man Donald Trump a bek, Donald Trump ka gentehna hi maw? A D le R vai a gen lo, ka gentehna ka zat. Donald Trump pen minthang veve ahih cianga a deih lo hon khat om hanga a deih hon khat om veve ahih cianga tua i video short clip teng pen a man reaction bawl ahih kei leh, a man ahih tak ciang tua podcast neu khat kipanin viewers hau mahmah ahih tak cianga tua tungtawna millionaire a suak tampi tak om ahi ve. Tua pen hih khangnote hih theih luat ding e maw? Mi kum 10, kum 11 a pha a millionaire a suak tampi tak om ahi ve. Mi khat pen a kibawlsiat mahmahna pen a tua tungtawn a hauh lo om thei e. Zomi sungah followers, Facebook followers hau mahmah, following khat zong a om lo. Mi minthang a min bel gen sam kei ni inah, hon khat om hi. A Facebook uh a profile click leu cin, kei bang pen followers kei hong zui ka suah bangbang, video ahi zongin manin ka suah hong en pen, hong follow pen 4.8 followers nei ka hi ve. Ken bangzah follow? 164 follow ka hi ve. Tu ciang ciang tua zah phak man hun ci ka hanciam lo in ca ka follow ka mek zel pen 164 pha hi. Kal khat a khat vei a kilan nisim phial a, a tangko thu a gen den sia pipi sia minthang ei mi pawlkhatte a followers pen 5K, 10K ci khawng, 15K ci khawng, 15K ci le 15,000, 5K ci le 5,000 cihna hi. 5,000, 10,000 mang a zui om inah amau mi khat mahmah zong zui lo, a pawlpi na leng follow lo lai pawlkhat om hi vaw. Zomite i selfish dan. Ai leh tua pen ka gen nop bang hiam cih leh YouTubers, YouTube nang YouTube hong ding inah na YouTube na hon khit tak ciangin nang i YouTube a bang, a kammal bang sang leng hoih zaw le a. Ha? YouTube nang min tawh na Gmail tungtawn na YouTube nei na hi ve. Na neih tak cianga nang tuate nang video nang hoihsak teng koih. Na koih khit tak cianga subscribers cihna nang subscribe 500 pan 1,000 a om khit tak ciang, 1,000 om, na viewers nang i YouTube koih, nang lai zong nang koih bangmah a en pen mi 1,000 sangin a tam zawk den le ni khatin sum pen ni khatin 160, 200, 1,000, 10,000 a nei to thei na hi ve. Tua tak cianga nang gentehna inah tulaitaka naupangte uk pen bang hi ding a hia tamzaw? Tom and Jerry ci leng uk nawn het lo ding ci leng maw? Tua pen hun hua hun lai pekin. Tuate bang nang en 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 inah na hun khempeuh tua pia pia pia, tua pia pia inah nang YouTube subscribe create lecin nang i page la kici lo ding bang kici ding e le. Nang YouTube channel pen min na en leh nang tua tung na sum a ngah ding na hi ve. Sum ngah na ding zong kigen na pulpit tung pan siang taka maw sum siang nong ngah na ding. Nang mi ah en en den kei, mi ah teng kimawlmawl, kimawlmawl, kimawlmawl in ah, nang kimawl hi lo la, a kimawlte nang en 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 in, tuate pen na hauh lawh, na hauh lawh in, nang YouTube channel bawl ve. Kum 8 a pha zong bawl thei na hi ve, kum 10 a pha zong bawl thei na hi ve. Nang channel tungtawnin gentehna in, na khempeuh bel kiphal kim kei in ah, amau censor ci-in ah a khaktan pawlkhat om in, ang hoih na sak mahmah khat, a free a a kikoih thei namte, tuate na channel koih ding, min na view view leh, ni khat in 1000 val na view leh sum a ngah ding na hi ve. Tua ahih manin ka cinopna ah, i sum ngah pak ding na nangawn, i khantohna ding na nangawn, i hanciam theih nam, a siangtho hanciam theih nam om hi. A diakdiak Pentecostal tate sungah bang kisam mahmah hiam cih leh, media lama a lungsim a siamna khempeuh a pia ding kisam mahmah hi hang. Bernard pen, leitung bup makaipipa Bernard pen, amah lawyer khat hi-in ah, sitni khat hi-in ah, Lai Siangtho lam zong PhD a ngah khat hi-in, mi Pasian in zong zang mahmah, amah zong pil mahmah, tua tak ciangin ah debate ah a lawhcing mahmah khat hi. Ei upna tawh kisai in ah a lawhcing mahmah lamah a kihel khat hi. Amah in ah kua mahmah kei tawh hong kidebate un a ci hi ngei peuhmah lo. Tua Brother Cook tawh a kidebate-na bang uh pen, mivomte i conference khat a va pai kha in ah, tua Brother Cook a kici Presbyterian-te a kinguang mahmah theologian khat le Bernard a sutuah khat om ahi ve. A sutuah khat om in ah, amau hih Pasian khat thu hi leh hih teng kidebate hen, kamtuam pau na hih teng kidebate hen ci-a, tua bangah mi a na sutuah, mi a na gawm thei a omna hanga Bernard i siamna, Pasian zatna a kilang ahi ve. Ei sungah sanggampa Khaino in ah, amah pen bang channel ci a lo, Zion Music ci khat lo hiam mate. Khaino in zong hong nei in ah tampi tak, aman zong lawnkhia, Pasian minthanna tampi tak kilangkhia. Mailamah ka gen nopna bang hiam cih leh, sawltak Paul in ama hun lai-in a hih theih khempeuh tawh hanciamin Pasian na sem hi. Pasian thu gen a nuntakna khempeuh a kalsuan in, a kalsuan in, a kalsuan theih nawn loh hunah zong thong sung panin lai-at thei in, lai-atna tawh Lai Siangtho hong gelh in ah, bu 14 Hebru laikhak tawh sim leng tangzai takin ah na a sep mah bangin, pai a gamlapi ah na kuan sese zong kisam loin na kuan theih leh lah hoih. Gammial ah na pai a, hua Muslim gam ah na pai theih leh hoih hi, pai ken ci khang. Na pai kei leh zong i omna mun pan, Siamah Tung Niang, Sia Thun Hun ci gen ngei kai ve, hih teng kong pai ma in ah. Amah pen gamdang zin ngei lo, tua hun lai-in. A iangah sum luai semin, puaisa semin, a inn sung pana Australia te lam va nei, America va nei, Malaysia va nei, a inn sung pana a innkuan nuntak nading a mu ahi ve. Ute naute aw, tua dan ka gen ciang a company nasep bel zing tawh nitak tawh pai den hi na, tua bel tha den hi a, inn sung pana nasep vaihawm ding cih tuang hanthawn hi lo ka hi. Thadah nading kihanthawn nai lo hi tua pen maw. I hih theih i siamna, Pasian hong piak siamna i tungah om, om lo mahmah hi manin ah, mi sawlsawl na hih laiteng hong kisawl ahih pen kizo lo hi. I lung kibaih mahmah. Ei lungkim zen credit hong kipia kei leh a tawpna i tha nem hi. Nang i calling, nang i nopnasak, Pasian minthanna dinga nopnasak, nasep theih khat pen om mahmah in, tua siamna, tua hih theihna ability pen na sungah om mahmah cih pen tuni-in ah kong mu hi. Topa in zong mu hi. Halleluiah. I hih theih ding siamna tampi tak nei hi hang. Ei bel khat in ak zuak le i vek a zuak ngeingai, khat in nik zuak le i vek a zuak ngeingai mate. Tua zong sia hi ci pah khang. Nang i hih theih, nang i siamna, Topa minthanna ding na zat theih ding hon khat a om pen Topa in hong zangsak ta hen. Halleluiah. I pawlpi khangno sungah Pasian mizat, guitar tum siam zong om ding, drum tum siam zong om ding, piano tum siam zong om ding, orchestra tum siam zong om ding, violin a siam zong om ding, music tua dan nam tampi tak kisam hi hang. Hih tengah bang teng om, piano tawh, lead guitar tawh, bass guitar tawh, acoustic tawh, drum tawh, hih teng bek om hi. Tawm lua hi. A dangte zong kisin ding hi uh teh. Halleluiah. Pasian pen a ging thei khempeuh tawh phat ding kilawm a, hih tengah om nai lo musician tampi tak kisam lai hi hang. Nang, hih drum tum, nang drum tum, nang kizat loh tak ciang ei ang kizang kha kei ci. Hih drum ahi lo, nang tum theih, nang i siam theih tampi tak om hi ven. Hi lo maw, maw taw. I vekin dingto ding hi hang. Minute 2 hong gen lai ning inah, minute 2, 3 khawng. Sia Khup in bel hong dinsak kei ciang thu gen zom lai cin, tua pen kei dan suak mai lo dia maw. I Lai Siangtho simna ah sawltak Paul in kei a siam khin ing, a cing khin ing cih ka kingaihsun kei. Kunglam dong zuan ka tai. I tunna ciangciang pan mainawt ding hi hang a cih mah bangin ah, tu laitak i music tumte khat zong kong hawmthawh kei hi. Siam lua mahmah hi uh teh, no mun tekah. Tua sangin siam theih zawkna pen no sungah om lai hi. Lam zong Sia Michael in a paunak 140 gelh hi. Amah pen double blessing ahi ciang a kum 70 laibu. Na kum tawh kituak ciang 70 gelh leng hoih sa bang ka ci a man 70 behlap in 140 in ka khonung ngaihsut ciang a, double blessing hi mawk mai cin. Tua i siamna sanga siam zawkna i sung tekah om hi. Tua ahih manin ah khangnote aw, i vek khempeuh in ah mainawt ding hi hang. Nang i hanciamna tungtawn na giate lawh ding hi teh. I vekin kilawh ding hi hang. A hoih lamin kilawh ding hi hang. Bangbang ahi zongin hanciam in i tunna ciangciang pan mainawt kimciat dingin Topa'n mimal khat ciat hopih ta hen. Thungetna ken hong nei ning in ah, tua khit tak ciangin ah i vekin ah, i hun i khak ding a, in ah khangnote in ah, khangno meeting om ahih lam zong khangnote in ah phawk ding hi hang. Thungetna hong nei ning. Halleluiah Topa. Tuni-in a kicing lo kam panin Topa nangma thu ka pulak khia a, siamna kicing lo panin Topa ka kihanthawn uh a, nangma Kha Siangtho in Topa aw khangnote bek hi loin, aw hih lai mun sanang kikhawm theite hi ta leh, aw Topa Pasian a sawt lo a, offline panin zong a ngai a om khak zenzen leh zong, tua mite in Topa nangma minthanna ding, nangma gamzaihna dingin Topa aw, nong piak siamna, nong piak hamphatnate zang siam a, a man nei a ka zat theihna ding tuni tak nangma thu tungtawn a ka kihanthawnte uh thupha hong piaksak ta in. Aw na Kha Siangtho in thupha hong pia inla, a lamdang takin Topa na mite sungah, Zomite sungah Topa aw, aw te a, taden gen dan ahi zongin, aw sermon dan ahi zongin, aw interview dan na khempeuhte ah a khangto mai a nawt semsem nong suahsakna ding leh ka genna khempeuhte a siangtho a limci thupha hong piaksak in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen hi.